Nakikita nyo guys. Ang laking hayop nyan guys. Laking isda guys. Ito siguro yung sinasabi nilang ahas sa dagat guys. Oh, ang laki guys. Ang laki guys oh. Nakikita nyo ba yan guys? Guys oh. Oh. Ito lang yan guys. Kasirang ano lang yan guys oh. Galit guys. Yung sa kumangain ng tao guys oh. Ayan guys oh. May pana lang ako guys. Yun na yan guys. Oh, laki guys. Laki oh. Ayan guys oh. Laki guys oh. Ayan guys oh. Ang laki niya guys. Wala lang pana guys. May pana lang ako dito guys. Napakalaki guys oh. Nakakatakot guys. Nangaharap ng tao guys oh. Parang gustong mangagat. Ako yung hayop yun guys. Guys oh. Guys oh. Guys oh. Guys, babalik na sa lungga nyo guys. Guys oh. Oh. Takot guys. Ito lang yun guys. Sa chok. Ayan mga kasama ko guys. Ito ako sa sarap. Guys, wala na. Nagtago na siya guys. Ayan ulit guys oh. Tignan nyo guys. Ayaw niyang umalis guys. Oh. Gutom na gutom guys. Ayaw umalis. Guys oh. Hindi talaga umalis. Guys oh, nakikita nyo guys oh. Ayan oh. Parang gutom na gutom guys. Ayan guys oh. Nakakatakot guys. Ngayon ako nakakita ng ganitong isda. Kaya naman kumagat sa pain ko guys. Ayan guys oh, yung ulo niya guys. Kung nakikita nyo guys. Ayan oh, laki oh. Okay guys. Laki niya oh, ayaw umalis. Paung-ung lang sa ibabaan ng yun guys oh. Ang haba. Guys oh, ang haba niya guys oh. Kaya kumagod guys oh. Mamanganganga. Nakakatakot guys oh. Ayan oh. Kaya yan guys. Kinakain kaya yan guys. Oh. Ayan ang ulo niya oh. Oh. Nakita naman guys. Guys oh. Okay oh. Ayan oh. Umanganga.
Yun lang. Walis na guys. Indian pa rin. Laki guys. Ah!